Bible in Iran chungchanga ipi ipi asei em, Iran itobang hung hiding ham, Iran chu ipi ham Bible a chu. Ahilouva ahile Iran chu Bible in ijat vei asei em, Iran hi iti hung um ding ham, iti um ham kiti ho chu Bible a imu dungjuiya ihin sei diu ahin. Mi tamtah in jong Ayatollah Khamenei tu chunga Iran Supreme Leader pa akitha chungchanga jong chun ama hi Bible in aseipa chu ahi jong atiuvin. Hijongle adih chet vang chu koimachan hepon, hijongle hiding ahi tin mi tamtah in aseiyin, iti ti thu um am, ahiloule Iran chu Bible a ipi kiti am, Iran gamsunga Pathen in itobanga vai ahin hop ding ham kiti ho chu tuninga hin sei diu ahin. Pathen thu hi Bible dihna hi themgao ho kama kona Bible thu ho hi vet ahile adih chet chet jengin. Hiche jeh hin Hindu henlang, Muslim henlang, Pathen oilou hon jong Pathen thu hi, hiche ho Bible thu kisei ho, themgao ho kama kona thu kisei ho hi ahin vet uva ahile Bible hi adih dan hi tampi amudoh chet chet jengun. Hiche jeh chun eihon jong Pathen a ikitulut be cheh cheh na diu jong hintin, athu hi iloi jouseu share hitin, i status a koi u hitin, athu hi phong jal u hitin, Pathen thu hung guilhunna ho hi eihon jong avel vel in iloi ho jong vetsoh tin, like, subscribe, share bol hitin, Pathen minin Pathen thu hi phong jal u hitin, thu ihet ho jong hi iloi igol ho ahet ching theina diuvin ahithei chanin share bol hite ti chu Pathen mina ikitemnau hi henlang. Tuningin Pathen thu hin sei pan tau hite. Pathen thu isei patna diuvin Bible chang khat hin sim u hitin. Jeremiah bung 49, chang 38. Alengteu le alamkaiteu sumang ingting, kalaltouna katundoh ding ahi. Khonung tengle ilam mite jong khantousah kit nange, kei Pakaiyin kasei ahitai, ati. Hiche thu hi Jeremiah themgao in ana ja a, amatah in ana sut ahin, aban le Jeremiah mama, tua isimdoh nau bung mama, 49:35 chu ana ve leu chun, athalpi kasuhboh peh ding ahi, tin jong akisun in ahi. Pathen in thu asei ho hi aguilhung teitei jin, kakam cheng, ka Bible thu cheng, cheng khat jong mang lou ding ahi, van thamjol le leiset vang hung mang ding ahivanga kathu cheng khat jong mang lou ding ahi, tin Pathen in asei jin. Bible a thu kisei ho hi ivet tua, ivet kah ahile, tulaiya gal lentah tah hung ho jong, tua Ayatollah Khamenei, Iran Supreme Leader pa jong nasatah in hichan chu vai hin homin, koimachan jong eijo theilou ding hitam, tin agelin, midang hon jong koimachan ajo talou ding, koimachan jong agam, alenggam jong asuhchim lou ding tin aseijun, aban le ama jong khu akita jin, nasatah in akisongin, koima thunoiya jong umlou, koima thunoiya jong konlou in achangseh in lengvai ahin pon. Ama hin kum sottah lengvai ahin po hitan, ama lengvai pohna sung, ama thuneina sungin election jong aumpon, aman anoiya akoi koi ho chu vai ahoppi jeng ahin, athu hi koimachan anel lou ahin, thunei chungnung pena kigel ahin ahi. Ama hin lengvai apoh sung, thuneina apoh sung hin, ama thuneina sung hin meipum meichang manchah nasatah tah akisemin, ama hin manchah ahao dan hi nikhat a hi 40, 50, 60 cheng hi missile asemdoh ahin. Ballistic missile ho hi 20 to 60 missile asemdoh ahin, nikhat lele a. Hiti jeh a hi ama hin kichat aneilou. Israel te jong missile nasatah tah hi akap jing ahin, gal a kona hi akap in, ama hi ache pon, amuna kona hi akap hi. Hichu ivetsah ahile, tumasanga isei u, athalpi kakap set ding, athalpi kasuhboh peh ding ahi ti jong chu, Jeremiah themgao in Bible a asei chu. Tumasanga Israel le US ten a nuclear semna asuhset peh thu chu ahin ahi. Aban le thalchang asei ho, Bible in thalchang ati ho chu, amasang lai chun thal akitin hijongle, tulai a thil ho hi aseina ahin, Pathen chun kum 2600 masanga thu kisei ahitan, Pakai Jesu pen masang kum 600 masanga thu kisei ahin, ahile Pakai Jesu pen jouva kona isei le, kum 2600, 2000 plus 600 chu igop a le kum 2600 ahin, kum 2600 masanga thu kisei ho ahitan, Jeremiah themgaovin ana seisa ahitan, Pathen thu kiseisa ahitan. Athalchang kasuhboh peh ding ahi. Ahilouva ahile athal nei dan ho, athal ho jong asuhset peh ding, athal thu ho jong aseiyin. Ahile thal chu ipi ham iti ahile, masang a chun, masang le chun chemjam jong akimang jin, chemjam chu hijeh le amun a ti a hi kisat tho, ikomcha a mi ho kisat tho ahin, ahivangin ama hin thalchang ati hin, athalchang tina chu mun khat a kona kikap, mun chom khat a, i umna khat a kona mun chom khat ga kikap thei kiti ho chu thalchang kitina ahin. Hiche hi ballistic missile kiti ho ahin. Missile ama hin mun chom a che lou, Iran toh Israel chu kikah a kigah gam a gamlhat ahin. Hijongle aman aumna mun a kona, Iran gam sunga kona Israel aga kap ji chu, mun gamlha tah a kona aga kap ji hin, thal bang bang ahin. Hiche chu Bible in ana seina ahin. Aban le athalpi kasuhboh peh ding ahi ati hi. Tua nuclear weapon asemna mun US te le Israel ten asuhset peh nau. Tumasanga B-2 bomber a tumasanga asuhset nau chu, athalpi kasuhboh peh ding ahi ti chu. Hiche chu aseina ahi, mi tamtah in atiuvin. Scholars tamtah ho hiche hi, Iran thu hi scholars a research tamtah ho kinelna, amaho thuseina ahin. Athalpi kasuhboh peh ding ahi ti chu, hiche thalpi nuclear weapon, nuclear tumasanga asem ho, Iran ten asem ho sanga len chu um tapon. Hiche chu nuclear sanga len aum tapon. Hijeh a chu thalpi tin, thal neo thalpi umin, thalpi ti chu nuclear chu ahitan ahi. Hitobanga chu athalpi kasuhboh peh ding ahi ti chu, tumasang chun alhung tan. Athalpi nuclear weapon semnau, a nuclear semnau chu Israel te le US ten akapse tauvin ahi. Chule Bible chang tamtah jong ve leu chun, Iran te hi, khatvei hi, Persia te hi khatvei hi hung kisuse ding, khatvei hung kicheh ding ahin. Tengle ahung kicheh jou tengule khatvei hung kit diu, alenggam a, amun a hi, kalenggam katundoh ding ahi tin Pathen in Bible in aseijin ahi. Hiche chu tu chunga hi ivet jongle Israel hi ivet a, Iran te hi ivet a hile, Iran gamsung hi tui hah jeh in, tui nasatah in don ding jong nei talou mi tamtah asang asang umin, tumasang chun, Iran a hi students hen lang, public hen lang, mi di asang asang hi, rally abol uva, kijotna dharna abol uva, mi tamtah hi kiphin a, tui neilou jeh a hi nasatah a kiphin uva ahin. Hiche jeh a hi, government against a pang un, government doma in aum un, government cho ngam in jong um tauvin, mi tamtah in tui jeng jong don ding nei talou, agamsung agogam tan. Hiche a chun Iran government hin hiche ho chu donse louvin, nuclear weapon joh, nuclear joh aboipi in, hiti chun nasatah in, agal ding joh, melma thil ahilouva ahile, weapons lang, galmanchah lang jong joh aboipi in, agamsunga mi tamtah aboipi louvin um in ahile, mi tamtah, kijotna anei uva, kidouna, kisatna aum a chun, mi tamtah chu government in akap lih un, mi asang asanga simin mi athi uvin ahi. athi atam jeh chun agam hi akicheh in mi tamtah hi migrate ahitauvin. Mi tamtah hi Iran gam sunga konin mun dangin akichon mangun mi asanga sim hin mi hi Iran gam sunga kon hin ajam mangun ahi. Hiche chu ivet a hile mi tamtah ajam mang ho chu jong hi Bible in aseiyin ahi. Aban hichea mi ajam mang diu Iran akeu jenga aum ding pa hi abei den den ding ahipon, hinla khatvei hi asem phat kit ding, mi hi khatvei hi hung um thah kit ding ahi ti jong hi asei kit in ahi. Amasapen a isei nauva Bible ihin simdoh kit nauva chun, kalenggam hiche lai Elam gam sunga hi katundoh ding ahi, tin aseijin. Elam gam chu hoilai ham iti ahile, Iran gam sung ahin. Southwest lang Iran, Southwestern Iran akitin ahi. Iran gam sung ahin, hiche lai muna hi Pathen in alenggam atundoh kit ding ahi tin jong Bible in imuvin ahi. Iran hi khatvei, Elam hi khatvei kasuhmang ding, aban le Elam gam sunga hi kalenggam katundoh kit ding ahi tin Bible in aseiyin ahi. Hiche chu khatvei hi tu a chun, tu masang chun asuse tan. Nuclear weapon jong asuset peh in, aban le mi tamtah jong ajam in, twi bei jeh in, lungnat jeh le thi jeh in, mi tampi jong Iran a konin ajam mang tauvin. Mi tampi hi akicheh tan, aban le hiche chu aum tan, aban le tu jou teng le khatvei hi, hiche lai Iran gam sunga hi mi hung kit diu, Pathen in jong alenggam atundoh kit dinga Bible a imu ahin. Jeremiah 49:30 chu ivet a hile, Elam gam sunga chu kalengvai katundoh kit ding ahi ti jong chu imuvin ahi. Hiche hi ivet na hile, tumasang chun Iran gam sunga hi Christian lhomcha bou ahin, hinla tu hin ahung pungin, Iran gam sunga hin Pathen thusei ho chu songkul in ahen jiuvin, abang chu avovin athat un, mi tamtah jong suhgenthei in aumun. Hijongle jan thip them ahiloule aguh guh in leinoija houin them akisah un, Pathen thu aseijun. Jan thip them ahiloule mi mu lou kah tengle Pathen thu hi asei jiuvin. Iran gam sung hin nasatah in Pathen thu hi ajal tan ahi. Hiche jeh chun tu jong hin masanga sangin Iran gam sung hin Christian hi apung cheh, apung cheh jeng tan, 5 million lam hi Christian aum tan ahi. Hiche jeh chun athu hi ivet a hile, Pathen thu hi ivet a hile, Christian te pun dan jong hi Iran a hi ivet na hile, Bible thu kisei ho hi dih chet chet jeng. Na thalpi kasuhboh peh ding ahi ti jong lhung ta, nuclear weapon mun suhboh peh ta. Na lenggam a, na gam sunga kalenggam katundoh ding ahi ti jong hi, hiche lai Elam gam sung, Persia gam sung, masanga Persia kiti ahin, tua Iran akiti tan. Hiche lai Iran gam sunga jong hi masanga sanga Christian pung cheh, pung cheh jeng. Tua hi 5 million tobang ho hi Christian ahi tauvin ahi. Hiche jeh hin athu hi ivet a hile dih chet chet jeng. Athu hi, Pathen thu hi ivet a hile, athu kisei ho hi abang chet in vang alhung poi kiti le, amin ho hi akikhel in ahivang, athusei vang hi kamcheng khat jong hi manglou ahi ti chu imuvin ahi. Hiche jeh chun Pathen thu ivet tua, ikhol tua hile, akum ho hen lang, amun ho hen lang hijongle, masanga aboina ho mun jong, tua Persia ana kiti jong Iran ahitan. Amun min ho vang Bible a kisei ho akikhel, amin vang akikhel in hijongle, amun ho akikhel pon. Pathen in athu asei ho hi guilhung chet chet jeng ahin. Pathen thu hi adihna hi Hindu ho, Muslim hen lang Pathen helou hon ahin mudoh cheh cheh un. Hijeh chun eiho lah a jong mo Christian hilou a Pathen thu hi eiho jong hin Moa Christian ihi maimai nau hi, hilouva, Pathen thu hi adihna hi imudoh uva, eiho jong ikihet chet bebe theina diuvin, athu jong hi share hitin, like hitin, subscribe hitin, Pathen thu hi media khangin phone in eihon phong jal ute ti chu ikitem nau hen lang, Pathen thu hin ngai ho jouse ibonchau chungin Pathen in thu phatthei eiboh peh tauhen. Amen.